Assalamualaikum tambah suji pairiang salam di bawah hadirat nambah samu. Lahianyo kasutan turang batin saisi rumah nanko. Nan kajadi pitatah dinan pandai kabah mulik dinan tuwo. Tas sisi puntiang diulu di bawah gumpalan tali asto mulai runjang dahulu tigo limbago nan tajadi. Pertamo garak jugari pemenantangan dinan rami, kedua tambah menyambah tandanya kita mulia memuliakan, dan ketiga basto jubasi banamo siriah jepinang. Pihak Carano nalaka tanga sarik barisi kalangkapan pindah tibo dari baan sultan. Sepihak kepada songkok Caranonyo kain banamo kain bakuh tanunan anak bidodari bau kia bakalu paku kaja bakaja itik pulang salomanya lolumai anyi lagi kino samu di dalam. Batabuh camin buliknya bacahayo dalam nagari taranglah alam Minangkabau. Kok punun pulola di Caranonyo. Carano endah banaruhum kiran cati bilang pandai batata bemego-mego rawi sudah dibuatan endak dapat ditirulai. Jika dibilang pada Syria udang tanpa ari tampuknya menguku balam gagang nambah gaya suasu. Itulah nama lidik kepudang amih nama jalah kepengutan juang digatiak di putih reno Ambon. Indak do dimakan setiap hari bukan dimamah setiap malam hanya dicari uku jangkonyo. Hari Jumat sedang tengah hari atau dialek jamu serupuk ini. Jika dibilang pada pinangnya, pinang siara eromani tumbuh di tepi batu gadang kurik di lingkar Nagosaki. Tinggi nanindak tinggi bana pucuk malepai langit biru daun menjulang ke udara setahun supaya memanjik sebulan telodang jatuh banyak itu kemampiannya. Mangko dicarilah bujang salamai untuk mengambil pinang nanko. Diambil lalu disimpan di dalam buku dinantikan 2 kali Jumat. Takadi Allah menggarakkan malangkang mayang dalam tubuh dilihat pinang sedang elok ketik tido gadang pun bukan muntah sarupo tuluh burung sejodoh sirih di pinang. Kok kunun pulo lah dek gambianya. Gambia kunyang serupo dadi buatan putih sari lama dan tong badan tong bunyi tampuan gegahnya lalu ke lautan abih manis apa dipuang kali tinggal di rangkuangan. Jika dibilang pada sodanya sodah putih ambun bajano dibastuh jo aye bungo dipati jo pati santan dikipih jo ambai-ambai dipalik jari tunjuk bakisah ke jari tangan membayang ke tapak tangan sapali sapuluh amis sakadam sakaki limu harago nanindak harago setimbang nagari makanan anak rajo-rajo makanan sultan di pengulu salorong pada tembakau harum ambung bajano pekirim sidayang di lautan dibawa anak sultan bentan direci anak garagati. Raciknya alih bagaikan lumik nambah jamuh dibiliak dalam kepantang masjid dipanih masjid di Ambon tengah malam. Anak kambing si maradani tapawi di pangkalumbong duduk di batu nambah timpo ambil rumput barilah makan. Itulah sirah pinang kami bapi tatah mangko disingkuk bayi barek mangko dicabiak sapahnya bari bajunjuangan. Salam lalu tambah kembali kisah isutan dibuka.